Oedd ffrog fi yn ddrud, sa'n mynd i weid faint, ond oedd e'n ddrud. Helo, fi yw Millie-Mae a dyma Ishe Gwybod Miss Cymru. She's squeaky. Wyt ti'n teimlo pwysau i fod yn berffaith trwy'r amser? Sa'n hoffi mynd i'r siop mewn joggers ragor. Ond fi'n credu mae'n bwysig i fod yn real hefyd. A dyna pam nes i siarad am alopecia ar social media fi. Nath merch gyda alopecia roi neges i fi, a they're just yn really nice. Fi'n meddwl bod pobl yn dangos ups gormod a ddim y down. So, ni eisiau dangos y dau. Mae'n bwysig i ddangos dyw pobl ddim yn berffaith, a mae bod yn amherffaith yn berffaith. 5. Beth wnaes dy ysbrydoli di i gystadlu y tro cyntaf? Nes i weld advert ar Facebook, actually, i wneud e. O'n i'n arfer bod head in the books, really academaidd, ddim yn hoffi bod ar llwyfan neu unrhyw beth o hynna. A nes i edrych mewn i beth mae Beauty with a Purpose yn wneud, y gwaith maen nhw'n wneud gyda plant difreintiedig, a dyna pam nes i, wneud e tro gyntaf. Wedyn es i nôl am ail tro. Oherwydd nes i joio fe gymaint y tro cyntaf. Mae yna fel adrenaline rush ar y llwyfan a ni'n licio hynna. 8. Sut mae dy fywyd wedi newid ers i ti ennill? Ddim lot. Es i nôl i prifysgol y dydd Llun wedyn, so oedd hynna'n humbling iawn. Ond dal yr un person. 3. Yw rhai cystadleuwyr yn gallu bod yn genfigenus tuag at ei gilydd, neu yw hyn just yn stereotype? Bendant just yn stereotype. O'n i'n meddwl yr un peth cyn mynd mewn, oherwydd nes i weld Miss Congeniality a gweld rhai merched ar hynna. Ond fi wedi gwneud ffrindiau am bywyd trwy Miss Cymru. Mae'n sisterhood, mae pawb yn dweud hynna, ond chi'n cael pageant bug a fi'n meddwl rhan o hynna yw'r sisterhood a'r ffrindiau chi'n creu. 2. Beth yw dyletswyddau Miss Wales? Bod yn actif ar social media, parhau i siarad am beth yw platform chi. Iaith Gymraeg yw un o platforms fi. Dathlu gwahaniaeth trwy sôn am alopecia a medical Millie Mondays maen nhw'n dod yn fuan. So fi'n sôn am bethau fel sut i gwirio'ch bronau, sut i wneud CPR. Wel, os ni'n gallu achub un bywyd, then mae'n mynd i bod yn amazing. Beth oedd un ar ôl? 1. Beth yw'r beauty hack gorau ti wedi defnyddio tra'n cystadlu? White nor danedd fi. Gatre ddim yn y deintydd, ond fi'n mynd i bod yn doctor nid deintydd, so don't take my word for it. Ond, Nes i weld rai o'r merched yn gwisgo shimmery fel body bronzer ar y llwyfan. Oedd yn edrych yn amazing. Nes i ddim wneud e, ond fi'n mynd i wneud e yn Miss Byd. 9. Wyt ti'n gofod gwario lot o arian ar gyfer y cystadleuaeth? O'n i jyst gyda'r coleg o'n i'n gwisgo anyway, so nes i ddim gwario arian ar hynny. Oedd ffrog fi yn ddrud, sa'n mynd i weid faint, ond oedd e'n ddrud. Ond sa'n credu mae angen bod. Chi'n gallu cael ffrogs really nice am eitha cheap. So mae lan i chi beth chi'n gwario. 4. Wyt ti'n credu bod hi'n bosib cyfuno egwyddorion ffeministiaeth gyda amcanion beauty pageants? 100%. Fel finalist, ni'n neud cwrs gyda Women's Aid. Dwi bod yn feminin, ddim yn anti-feminist. Ni'n dathlu ffeministiaeth yn Miss Cymru,